10 nqe lus ceev faj los ntawm Jack Ma tus poj niam. Tus poj niam uas tau tus txiv ntse tseem muab nws tuav tau cia nyob nres nroos khov kho. 10 nqe lus uas niam Jack Ma tau hais fij rau ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom poj niam tag nrho. Kuv thiab Jack Ma, wb yog phooj ywg kawm ntawv nyob rau xab maim thaum wb kawm nyob ma ha vib thej nyas lais. Thaum wb kawm ntawv tiav wb sib yuav. Jack Ma tsis yog ib tug neeg zoo nraug, nws tseem phem nraug thiab. Tab sis yam uas kuv txaus siab rau nws tshaj plaws yog nws muaj peev xwm ua tau ntau tsav ntau yam. Nyob rau lub sij hawm uas cov txiv neej zoo nraug coob leej ntau tus lawv tsis quav ntsej txog thiab lawv tsis ua. Kuv xaiv tsis yuam kev vim nws txoj lag luam Alibaba tau loj hlob yam tib neeg xav tsis txog. Leej twg los hu nws hais tias leej txiv tus uas tsim kev lag luam online, ua rau kuv muaj kev txaus siab thiab zoo siab tshaj plaws li. 10 nqe lus txuas ntxiv no mus thov muab fij rau peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom poj niam, vam tias yuav pab tau peb thiab qhib peb txoj kev xav. Ib, thaum yus yuav txiv tag, yus yuav ua yus lub neej. Yus yuav ua ib tug niam tsev, yus yuav ua me nyuam niam. Tsis zoo li thaum hluas es yus yuav yus lub siab. Yuav tau saib xyuas tus txiv, saib tej me tub me nyuam, txhawb yus tus txiv lub zog. Ob, yog hlub yus tus txiv, yuav tsum hlub nws niam nws txiv thiab. Yog tias tsis muaj nws niam nws txiv ces yeej tsis muaj nws ua yus tus txiv hnub no. Tsis txhob muab kev xav los yog kev coj ntawm niam pog txiv yawg los piv rau yus niam yus txiv tus uas yug yus. Peb, koom zog koom siab, tsis txhob mus noog ntau tsav ntau yam lub sij hawm thaum nws ua hauj lwm. Muaj qee yam nws yog kev ua hauj lwm, nws tsis tas yuav tham rau yus paub tag tag tias nws yuav ua dab tsi. Yam yus ua tau tsuas yog txhawb nws lub zog thiab nrhiav zaub nrhiav mov rau nws noj. Plaub, tus txiv uas raug khoo, nws nyoo koj ntawm lub qhov ncauj, tab sis tus txiv uas raug hlub, nws yuav nyoo koj hauv lub siab, kav tsij hlub nws mus mog. Tsis txhob xav tias yuav muab nws khoo, yuav muab nws ua kom nws nyob ntawm yus sab tes xwb. Tsib, tsis txhob xav hloov yus tus txiv ua tus neeg tshiab, vim txiv neej txoj kev xav tsis zoo li peb cov poj niam. Tej hauj lwm vaj hauj lwm tsev me me xwb, yus yog poj niam yus mam ua. Kav tsij tso nws mus siv nws lub peev xwm, siv nws lub dag lub zog ua yam loj loj. Rau, thaum tus txiv los tsev, tsim nyog tus poj niam yuav tsum nyob hauv tsev, vim thaum tus txiv los txog tsev, xav pom tus niam lub ntsej muag thiab xav hnov tus niam cov lus. Yuav tsum hais lus luag ntxhi, sib tham mus rau qhov sib nkag siab. Tsis yog tus txiv los txog tsev es yuav hnov tus poj niam lub suab nthe, lub suab yws. Xya, tsis txhob iab liam yus tus txiv los ntawm yus txoj kev xav. Tsis txhob xav tias yog li ntawd, vim qhov no yus ua rau yus tus txiv me siab, thiab yuav yog ib tug poj niam uas tsis muaj kev ruaj khov, tsis muaj kev ntseeg siab. Yim, koj tsis txhob ua zoo li tus tsaug uas caum nkaug caum chob koj tus txiv. Tsis muaj ib tug txiv xav nyob ze koj li os. Zoo li hluav taws thiab cov quav nyab nyob tsis tau ua ke. Cuaj, txhob txwv txiav cem koj tus txiv ua dog ua dig. Yog koj yim txwv yim txiav, koj tus txiv haj yam yuav tsis txaus siab rau koj. Txawm koj yuav cem yog thiab tsis yog los Muaj ib hnub twg cov lus yuav rov qab thaws los raug koj. 10. Kev hlub zoo li cov xuab zeb, tuav tau tab sis muab khi cia tsis tau. Tsis txhob txhom los yog ntes kom tau nws lub cev ntaj ntsug, tab sis kav tsij txhom thiab ntes kom tau nws lub siab ntshe yuav zoo tshaj. Thaum muaj neeg nyob ntawd qhia me nyuam tau, dhau ntawd mus mas ua tib zoo nrog tus txiv tham. Tsis txhob rhuav yus tus txiv lub ntsej muag thaum tseem muaj neeg nyob ntawd. Cov txiv neej ua hauj lwm los yog nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv xeem khoom los yog nyob rau hauv qhov tib neeg coob coob, qhov tseem ceeb dua ntais yog lawv lub ntsej muag thiab lub meej mom. Txiv neej txhua tus lawv txhawj xeeb thiab pov hwm yam no cia zoo tshaj plaws. Tus niam tsev uas coj zoo yuav tau lub neej kaj siab thiab nyab xeeb. Tab sis tus niam tsev uas tsuas muaj kev tsis txaus siab, nws yuav nrhiav kev kaj siab thiab nyab xeeb thaj yeeb tsis tau. Cov lus uas tau hais tag nrho los no yog muab los ntawm ib tug niam tsev uas nplua nuj tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Suav, thiab tseem yog tus tswv tsim website Alibaba. Ua tsaug uas nej tseem nkag los mloog los saib Nus Hawj Creator Channel ua ntu zus los. Yog nej nyiam raug siab, nias subscribe rau kuv thiab txhawm ua dej siab pub rau kuv tau hais lwm zaj rau nej mloog dua. Vam thiab cia siab tias zaj no yuav pab tau koj thiab tus neeg koj hlub ntawm koj ib sab.